Среди живописных гор и скал в селе Айсерес под Судаком находится мечеть Юхары-Джами. Она свидетель многих радостных и горестных событий в жизни села. История этой мечети началась около трех веков назад. Tam qurulan yıllarını bilmeyik, bir türlü malümatımız da yoq, amma bu köy quruldığınen beraber bu cami da quruldı. Caminiñ tarihı, biz öyle qararlayıq, tahminen bir 300 yıllıq cami deyip. В советское время здание мечети Юхары-Джами использовалось под клуб. Был снесен минарет, заложены окна и двери, разрушен михраб. Когда мечеть вернули местным мусульманам, она находилась в плачевном состоянии. 90-ncı seneleri din cemiyeti qurup, camiyi geri qaytarıp aldıq. Bayağı yıllar işte olduğu şekilde de cami deyip qullanır edik onı, cuma namazlarını keçirir edik. Tamir işlerini bu şimdi keçirdigimiz de kördigimiz şeylere köre, a bu pencere burada erkeklere giriş edi. Arttaki biz kirdigimiz qapı orada qadınlarıñ girişi edi ğaliba, çünki arttaki duvarda eski basamaq izleri de qaldı edi, mahfile köterilmeye qadınlara. В 2015 году силами местных жителей, уроженцев села Айсерес и неравнодушных людей начались ремонтные работы в Юхары-Джами. В течение четырех лет мечеть была полностью восстановлена. Мастерам удалось сохранить потолок, часть старинной штукатурки и черты крымско-татарской традиционной архитектуры. Tavan, tavan örneklerini körüysiñiz, böyle eki dene bölüm edi. Amma yabancılar bir bölümni ne sebepten bilmeyik bozdılar. Amma bu parça qaldı, boyaları ebet zemaneviy boya, eski boyaları otlardan, şeylerden yapılan boyalarnen yaraştırılmış edi. Çoq dülber, acayip örnekler. Baqsañ, işte közüñ almay olmaysıñ, o qadar yaraşıqlı. A bu örneklerniñ dibi baqırdan yapılmış, a o qaverengi tüste olanlar, o baqırıñ üstüne ağaçlardan örnekler yapıp yapıştırılmış. Ortası da öyle. Duvarda da memardında eskiden dedelerimiz nasıl suvadı edi, nasıl örnekler var edi onda, resimler, onı çıqardı. Tair ustamız öyle bir örnekler arasına alıp qoydı eski suvamaları. Onıñ Suvaması da içine deve yünü, qoyun yünü qoşıp öyle basılmış çamurı, çamurı deycemdir dazar. Örneklerniñ manaları, mantığı narlar, direkler, çeşit türlü renklerden yapılmış. İşte bu mihrabı ustamız Tair usta yaptı. Ellerine sağlıq. Bu yaraşıqları, duvarlarnıñ üstündeki yazıları, ayatları dayım seçti Qurandan. A bu, bu qadar yaraşıqlı yapıp Zubeyir Qadri-zade ressamımız, ustamız, o yapıp berdi bize. Alla sağlığını versin. Мечеть, как и до депортации, двухуровневая. В ней могут совершать намаз до 250 человек. Сегодня в ней проходят пятничные и праздничные молитвы. Местные мусульмане надеются, что в скором времени Юкары-Джами украсит минарет высотой 15 метров.